Республикӑра ҫулсене хӗле хатӗрлеҫҫӗ. Пӑрланасран сапма 48 пине яхӑн тонна хӑйӑр хатӗрленӗ, 6 000 тонна реагент тата 41 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ. Юр тасатакан техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫула пӑхса тӑма 12 автоматизациленӗ тытӑм ӗҫлет. Вӗсем талӑкӗпех диспетчер службисене ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса пама подрядчиксемпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Федераци ҫулӗсем ҫине ҫӗрлехи вӑхӑтра та транспорт дежурствӑна тухӗ. Автошкул машинисене япӑх ҫанталӑкра ҫулсем ҫине тухма чарасшӑн.